Both of you are good match for the transplant. Which of you will donate? Young lady, you are his girlfriend, I guess. Yes, I'm his girlfriend. So you will be the perfect match for the donation. No, I cannot. So I'm too young for that. So I cannot donate. I cannot come and die. His mother is here. Let her donate. Make you no worry. I go give am my own. I go give am my own. I go give am. Mama. Okay. Since you have agreed to do the donation, carry out the operation then. My God will punish you. These are two breasts to lost. Mama, for the love and sacrifice wey you don show me, abeg manage this car. Ah! Mama.